Puta Karbi Baptist Association atum pen ningkan 104 aphong ningkan isek ameipi kebiji aphan kachesik chedangpon. Diphu Power House along drug kenepdunlong. Nijang Karbi Anglong angkangpi along kedo Puta Karbi Baptist Association atum pen ingdeng ningkan isek ameipi kebi 1919 pen sitame nangbibomlo, lasonsi pining 2023 anke ingdeng 104 aphong kechok ningkanlo. Pining ingdeng 104 iphong kechok ke Borthoipi Baptist Church amondoli pensi tirikam amei hokponlo. Adim lake Tengkaralangso Borthoipi aklam, Nijang Karbi Anglong si pining 2023 aningkan aphan ke pathikponlo. Lasi tirikam amei atum pensi mei kedoji adim kimrangponbomlo lapen kepangthir asai dengponbomlo. Nijang Karbi Anglong along kadokave 74 amondoli dota do-an amondoli atum chingrumpet pensi bangso amei padopon. Labangso ameipi ningkanvang ta kebipon nangkok lake alanglitum Christian aron along chardom chardi aputhak lapen Arnam adan kipi nangji aron alam si chethan chimunponpo. Labangso ameipi along alohi sarpo aman pen kehangpon lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphansi hangponlo. West Karbi Anglong pen Greatson Timung report, News 18 Diphu. Dak bang pi adim aphan la selam ren nane. Photo jo tha, selfie point. Ta. Ningkan aphan abi laso program eh. Nithom, komantu pen la? Friday, Saturday, Sunday. Friday. PBA phong 104 aphong kechok ningkan isek ameipi ladak Borthoipi Baptist Church along si doponpo, lasi la kimrangponbomlo, tarik 3 pen tarik 5 si biponji, lasi kadokave kekim kerang akam an ke tang pudokdoklo, lasi lak phong 104 la West Karbi Anglong Puta Karbi Baptist Association ladak ke mondoli 74 si ladak ketongponpo, lasi itum kadokave kekim kerang akam anta sikpon dangpon pamelo si itum dangponlo, lasi kechok ke-un adim ta itum sikpon-etlo, lapen Karbi Hemtun lahai ta itum simarpon-etlo, lapen ke Hempi Hongpharla, Karbi Anglong Hempi Hongpharla simarponlo, lasi kadokave nangtum ladak Karbi Anglong live mate Karbi Anglong abirta live atum kevang, para churolo nangtum kevang apot, lasi ansose nangtum mo la tarik 3 pen tarik 4 an sitame la live nangpaklangdunji aphansi nangtum aphanta ning aklong pen phaponlo. Lapen nangdunji aphansi nangchonirilo. Te tangte laso hobha along nana longri penlo mate konana church pensi nangchetongdunji labangso hobha? Total a church abang e pupet te po, bonta 72 churches do, West Karbi Anglong, Puta Karbi Baptist Association under abang kadokave all total 72 churches do. La 72 churches si ladak Borthoipi mate ningkan isek ameipi along vang chetongponpo. Tangte laso hobha along pipi ajai mek si nanglitum dengponpo? Nelitum ladak abang ke kipi ahin alam si thanponji. Arnam aphan dan pining labangso alam si thanponji. Lapen laso hobha nanglitum ningkan isek pen ameipi bi, aim and motive alam abang asap sedang than nanglitum. Aim and motive alam ke avedetlo, bonta kipi Arnam aphan dan pinangji, laso alam itum thanpon chotpo. La-an chotlo, kopine kemangponpe ason ke lake amoto masi nung ke lason kalidet. Kopine party meeting ason, aim and motive ason dui lapu kali. Bonta itum ke Arnam alam chethan nangji, lapen ke Arnam aphan dan pinangji, la-an chotlo itum thanponji abang ke. Kopine lapuson klempon nang, ason klempon nang pu la kali, bonta Arnam alam thanpon nang, la-an chotlo. Laso alam abang ke. Te la Christian adhorom kapachingthur amukha alam aputhak nangli pisi ningjeji? Labangso alamthe aputhak lake isi ningkan isek ameipi pen apotsi lake lahai alam ke dak thangta. Pini Thangthang isi Diphu Power House along raikom sakhi atum pen joijoi pen birta longsi Diphu Power House along heroin kenepdunlong. Banghini kachingnang longchek amen lake Chandra Sekhar Sen, arta 25, SO late Ghaneshyam Sen arong, Aktasa District, Jhalawar, Rajasthan. Dhiraj Solanki arta 30, SO Dhanraj Solanki arong, Aklara District, Jhalawar, Rajasthan. Kiri kakurukdun ahut kelongpon heroin 1 kg. Hey, थोड़ा अच्छा से दिखाओ। আচ্ছা, আজি ৰাতিপুৱা ড্ৰাগছ বিৰোধী আমাৰ দুটা সফল অভিযান হৈছে কাৰ্বি আংলং জিলাত। প্ৰথমটো আমাৰ আছিলে আমাৰ ডিফু ৰেলৱে ষ্টেচনত। আমি এটা ইনফৰমেশ্যন পাইছিলোঁ যে অৱধ আছাম ট্ৰেইনখনত কিছুমান মানুহে এক বৃহৎ পৰিমাণৰ ড্ৰাগছ, মানে সন্দেহজনক ড্ৰাগছ স্মাগলিং কৰি লৈ গৈ আছিলে বুলি। সেইটো ইনপুট পাই পেলাই লগালগ আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ DSP headquarter আৰু SDPO Bokajan Diphu ৰেলৱে ষ্টেচনত তেওঁলোকে যায় আৰু ট্ৰেপ এটা কৰি পেলাই আমি দুজন মানুহ ধৰোঁ আৰু লগতে 1 কেজি সন্দেহজনক হিৰইন আমি জব্দ কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ ষ্টেচনৰ ভিতৰৰ পৰা। আৰু সেই এৰেষ্ট কৰা মানুহ দুজনৰ নাম হৈছে চন্দ্ৰশেখৰ সেন আৰু ধীৰাজ চোলাংকি। দুইজনৰে ঘৰ ৰাজস্থানৰ আৰু তেওঁলোকে ড্ৰাগছটো লৈ আহি আছিলে অৱধ আছাম ট্ৰেইনখনত। দ্বিতীয়টো হ'ল, সেই আজি ৰাতিপুৱাই প্ৰায় 9টামান বজাত আমাৰ লাহৰিজান যিটো আমাৰ পেট্ৰল পোষ্ট আছে খটখটিৰ ওচৰত, তাতে এখন টাটা DI গাড়ী আমি চাৰ্চ কৰিছিলোঁ। সেইটো আমাৰ জেনেৰেল চাৰ্চ আছিলে। জেনেৰেল চাৰ্চত আমি টাটা DI গাড়ীখনৰ পৰা আমি 25টা চাবোনৰ কেছত আমি প্ৰায় 304 গ্ৰাম সন্দেহজনক আমি হিৰইন জব্দ কৰোঁ আৰু লগতে এজন মানুহক আমি এৰেষ্ট কৰোঁ আৰু গাড়ীখনো আমি জব্দ কৰোঁ। এতিয়া আজি এই দুটা কেছত 1 কেজি 304 গ্ৰাম আমাৰ ড্ৰাগছ জব্দ হয় আজি ৰাতিপুৱাৰ ভাগত। সময় কিমানমান হ'ব, ছাৰ? আৰু ট্ৰেইনখনৰ আমি ষ্টেচনৰ পৰা জব্দ কৰাটো আমাৰ 8:30, 9টাৰ ভিতৰত হ'ব। 9টা। আৰু আমাৰ লাহৰিজান পিপিত যিটো আমাৰ ডিটেকশ্যন হ'ল, সেইটো আপোনাৰ ৰাতিপুৱা 9:30টাৰ পৰা 10টাৰ ভিতৰত হ'ব। ক'ৰ পৰা ক'লৈকে আহিছিলে আমাৰ অৱধ আছাম ট্ৰেইনখন? অৱধ আছাম ট্ৰেইনখনৰ এনেই জেনেৰেল ৰুটটোতো এইটো দিল্লীৰ পৰা আহে, আহি পেলাই উজনিমুৱা হৈ যায়। এতিয়া হয়। তেওঁলোকে যিজন মানুহৰ হাতত আমি ড্ৰাগছটো পাইছোঁ, তেওঁলোকে ডিফুলৈকে টিকেট কাটিছিলে। এতিয়া প্ৰাৰম্ভিক যিটো আমাৰ তদন্ত, সেইখিনিত আমি গম পাইছোঁ যে তেওঁলোকে ডিফুলৈকে টিকেট কাটিছিলে। মানে সেই হিচাপে ডিফুলৈকে ড্ৰাগছখিনি আনিছিলে, তেনেকুৱা ধৰণৰ? সেইটো আমাৰ এতিয়া তাহাঁতক সোধ পোছ কৰাৰ পিছতহে একচুৱেল কথাটো ওলাব, ক'লৈ বা নিছিলে বা ইয়াতে হয়তো ট্ৰেনজিট কৰি পেলাই আৰু ইয়াৰ পৰা বেলেগ জেগালৈও পঠাব পাৰে, তেনেকুৱাও কিছুমান এংগল আছে। সেইটো আমি সোধ পোছত গম পাম এতিয়া। নহ'লে মানে বিপৰীতমুখী হৈছে, ইয়াৰ পৰা যায়। হয়, হয়। এইটো তেনেকুৱা এটা ইনচিডেণ্ট, এইটো খুব মানে ৰেয়াৰ, আমি এইফালৰ পৰা অহা আমি খুব কম পাওঁ, তাৰ ভিতৰত আজিতো এটা ধৰা পৰিছে। লাহৰিজান আৰু ডিফুৰ দুইখিনি মিলাই 1 কেজি 304 গ্ৰাম। ইয়াৰ বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব? বজাৰৰ মূল্য, এতিয়া বজাৰৰ মূল্যটো আচলতে আমি ক'ব পৰা নাযায়। কিয়? কাৰণ